Alors maintenant, l'étude du mouvement d'un satellite autour de la Terre. On a le mouvement d'un satellite. On a le mouvement des planètes autour du Soleil ou là, le mouvement d'un satellite autour de la Terre. Je connais le corps référentiel fait bien sûr la Terre. Alors, on utilise un satellite en mouvement autour de la Terre. Alors voilà, maintenant, la Terre c'est le référentiel ou bien le corps de référentiel. وعندنا un satellite, un satellite en mouvement. Bien sûr, on considère le mouvement se fait dans une trajectoire circulaire. On considère bien, ou bien on suppose. On a la Lune ou bien un satellite artificiel, etc. Maintenant, regardez la distance. La distance entre le satellite et la Terre. Il y a petit r, qui égale quoi? Égale le rayon de la Terre plus une altitude. كاين واحد لالتيتود سموه تماك زاد بالازرق. يعني هذاك ار كامل بالاخضر اش يساوي؟ كيساوي لو غايون ديال لا تير بلس اون التيتود. Pardon. Alors, le référentiel choisi est le référentiel géocentrique. Mais une géocentrique, mais qui dépend de le centre de la Terre. Son centre est confondu avec un repère qui est galiléen, son centre confondu avec le centre de la Terre. Et deux axes qui sont dirigés vers trois étoiles qui sont très loin et fixes, etc. بحال داك héliocentrique d'abord géocentrique. Et là داك héliocentrique اللي هو barycentrique اللي هو héliocentrique dépend du centre du soleil, maintenant le centre de la Terre. La Terre de masse grand M exerce une force de traction gravitation sur la satellite de masse bien sûr M. La satellite notée par la masse M. Parfois qui se met à MS. Ça dépend كل مرة على حسب. Donc l'expression de la force de l'attraction universelle, en général, toujours, c'est la constante G fois la masse de la satellite fois la masse de la Terre sur la distance au carré entre les deux. Et maintenant, le carré, distance entre qui sépare les deux. Maintenant, la distance فهاد الحالة شنو هي؟ قلنا هي لو غايون دو لا تيغ بلس زد. جمعناها في بتيت ار. بمعنى باش نتفاداو حنايا الاكسبرسيون ويبان لك هذوك تبان ليكسبرسيون معناكشها شوية. جمعنا ار تي بلس زد يعطينا بتيت ار. الوغ لو فيكتور يونيتير نورمال اللي حنا نسميوها ان اللي هي في هاد الحالة ممكن نسميوها اي تي ام. بمعنى اي تي ام تا هي راه متعاكسة بيان سور مع لا فورس داكشي عطاتنا لو سينما بحال قبيله. Et هنا كاين لو موفمون ديال اون ساتيليت بارابور لا تيغ. La base Frénie de vecteur UN, R c'est la distance entre le centre de la Terre et le centre d'inertie de la satellite. On montre que le mouvement du satellite est un mouvement circulaire uniforme. Il a كانش باش نمونطريو le rayon est constante, mais maintenant la trajectoire est circulaire et sa vitesse reste constante ou bien la force centripète. حنا نجيو لها مثلا من بعد. La vitesse du centre d'inertie du satellite. نفس الطريقة اللي شفنا قبيلة. V égale racine carrée GMT sur petit r. اش اللي تغير في هاد الاكسبرسيون؟ ولكن كان عندنا لو ريفيرونسيال هو ام اس هي السولاي. دابا ولا عندنا الريفيرونسيال هي لا تيغ. بمعنى بلاصة ام اس درنا فيها ام تي. واش تغير ثاني ديك بتيت ار؟ بمعنى عوضنا بالاكسبرسيون ديال بتيت ار اش باش تكون بلاصتها ار تي بلس زد. بمعنى الغيون ديال الارض اللي هو 6400 كيلومتر وعندنا لالتيتود كيفاري. سا ديبون بعض المرات تكون مثلا 1600 كيلومتر 10000 كيلومتر سا ديبون على حسب. Alors la vitesse du centre, donc petit r c'est le rayon de la Terre plus l'altitude. RT représente le rayon de la Terre et H, normalement H اسمها Z. يعني ما خصهمش يديروا H يديروا Z, l'altitude du satellite. Maintenant la période de révolution. De révolution, bien sûr, T égale à 2P fois R sur V. هادي خصك تحفظها. عرفتي منين جات؟ عرفتي باللي T égale à 2P sur oméga, oméga égale à V sur R. طلعت هاديك R الفوق بقات V لتحت, donc T هي 2P fois R sur V. Il y a 2P fois R sur V, عوضنا V بصون اكسبريسيون. R كانت خارجة من الغاسين باش ندخلو للغاسين نجيب لها R au carré.
دونك عندنا نفس الطريقه، بمعنى نفس الكالكول اللي شفنا في الفيديو الاولاني هو الكالكول اللي كاين دابا. اللي كيتغير فيه هو بلاصه ام اس كتولي ام تي، ولا ديستونس بتيت ار غتغير حتى هي. دونك الا عوضنا ليكسبرسيون دو ار سون اكسبرسيون غتولي هي ار تي بلس زد. الوغ ماتنون la satellisation par définition c'est consiste à mettre un satellite sur son orbite. L'orbite هو التراجيكتوار باش ما تخربق. l'orbite هو la trajectoire ديال هذاك le mouvement. Alors la satellisation consiste à mettre un satellite sur son orbite. L'orbite c'est la trajectoire ou la trajectoire les satellites autour de la Terre. Autour de la Terre, on lui communiquant une vitesse qui lui permet d'avoir un mouvement circulaire. Mais شنو هي satellisation؟ Très bien. وكناخذوا واحد un satellite، كنصيفطوا un satellite، كنعطيه واحد لا فيتاس، كنعطيه واحد لا فيتاس انيسيال ديالو هو باش يبقى تيجي ليه واحد لو موفمون سيركولير يونيفورم اوتور دو لا تير. بمعنى خصنا نعطيه واحد لا فيتاس تكون بيان بريسي، بمعنى تكون مضبوطه مزيان، بمعنى باش يبقى ديما كيجي واحد لو موفمون اللي كيدير سيركولير يونيفورم. يعني بمعنى لا فيتاس اللي ما كانش مقاده وصحيحه وما محسوباش مزيان غيبقى يجي ليه واحد لو موفمون اللي ريكتيلين يونيفورم، ما باقي كاع نشدوه مشى ما بقاش دار الدور ديالو. دونك هذه هي الساتيليزاسيون. consiste à mettre un satellite sur son orbite autour de la Terre en lui communiquant une vitesse lui permettant d'avoir un mouvement circulaire avec. شوف معايا avec quoi؟ avec la vitesse initiale v0 égale la racine carrée. Mais جبناها هذه من l'expression précédente. la racine carrée de gmt sur rt plus z. بمعنى حنا صيفطنا بواحد لالتيتود زيد، بمعنى باش تكون لا فيتاس كونستونت كتجيبون دو كوا rt راه كونستونت، mt كونستونت و g راه كونستونت. بمعنى شكون اللي كيفاري لالتيتود، بمعنى لالتيتود دو كوا دو لا ساتيليت بارابور لا سيرفاس دو لا تير، بالنسبه لسطح الارض en fonction de la vitesse initiale. Maintenant les satellites géostationnaires. Les satellites géostationnaires هما les satellites bien sûr artificiels qui ont la même période de la Terre. بمعنى la période de la Terre autour de lui-même شنو هو هي 24 heures. بمعنى تنكون عندنا واحد الساتيليت باش يكون اون روبو بالنسبه لينا حنا اللي كاين في لا سيرفاس دو لا تير. مثلا عندنا واحد الساتيليت كيبان لينا نكونسيديرا كيبان لينا هو راه نورمالمون بعيد بزاف، بمعنى باش يكون حنايا اون روبو ولا حنا كنبانو لي اون روبو خص يكون عندنا نفس لا بيريود، بمعنى عندنا نفس لا فيتاس. شكون هما؟ لا تير اي لا ساتيليت. الوغ سي ساتيليت سون فيكس، بمعنى كونو جيستاسيون بمعنى سون فيكس بمعنى ستاسيونير. Par rapport à quoi? Le corps de référentiel, ne maintenant par rapport à la Terre, Géo, Géo. Pour que ce soit le cas, il faut que les conditions, les critères, ils décrivent un mouvement circulaire uniforme, un mouvement circulaire uniforme dans un plan perpendiculaire à l'axe du pôle terrestre. Les pôles terrestres, bien sûr, il existe deux pôles. Pôle nord et le pôle sud. Il y a le mouvement uniforme, circulaire uniforme. Il évolue donc dans un plan contenant l'équateur. باش تفهم شنو هو l'équateur شوف معايا لا فيغور. عندنا l'équateur هو داك اللي كيديفيزي لا موتي ديال لا تير، بان لا فورم ديال لا تير هي سفيريك. الارض راه لا فورم ديالها راه سفيريك نورمالمون. l'équateur هو داك اللي داير، بمعنى خص يكون يكون البلان يكون عندنا هذاك اللي يجيك فاهمو dans un plan perpendiculaire de l'axe du pôle et évolue dans un plan contenant l'équateur، بمعنى كيفاري في هذاك l'équateur. عندما باش تبان لكم في لا فيغور مزيان، شوف معايا l'équateur فين كاين وشوف لا ساتيليت كي دار الدور، بمعنى خصها تكون غاديه مع لو بلون دو l'équateur ولكنها بيربونديكولور كوا. شوف هذيك ان ما عرفتش بانت لكم ولا لا، كاينه ان وكاينه اس دايرين واحد لو بلون. هذاك لو بلون خص يكون لو موفمون ديال الساتيليت يكون بيربونديكولير. رجعوا هذا بالنسبه للبروميير كريتير. لا دوزيام كريتير il tourne dans le même sens que la Terre autour de l'axe de ses pôles، يعني يمشي في لو ميم سونس دو لا تير. وبيان سور حنا لو سونس ريال ديال لي روتاسيون ديال توت لي كور بيان لا بلانيت لي بلانيت اون جينيرال هو في لو سونس انفيرس دو ليغوي دو مونتر، وعكس عقرب الساعه راه هو انديكي في لا فيغور. هاو لو سونس دو لا ساتيليت سيتي في لو سونس qui est inverse ou bien opposé de l'aiguille du montre. Alors leur période de révolution, la période de satellite, soit exactement
égale la période de rotation de la Terre autour de l'axe de ses pôles. بمعنى لا بيريود دو لا ساتيليت اللي غنحسبو حنايا بمعنى اش كيساوي تقريبا 24 اور. نورمالمون لا بيريود ديال لا تير ما كتوصلش 24 اور، ولكن هي 23 اور سي 56 مينوت تقريبا. المهم حنا تنقولو بريسك ايكال 24 اور. اش كيطلبوا لك في لي كيسيون؟ تيقول لك كالكولي مثلا بارفوا تيقول لك كالكولي لالتيتود اش ou bien z pour que la satellite c'est une satellite géostationnaire. بحال هكا لا كيسيون. يعني انت في نظرك اش بيدير؟ بتعوض تي باش 24 اور وبتمشي تخرج زيت، حيت عندنا لا غولاسيون اونتر تي اي في. واش عندنا ولا ما عندناش؟ دونك تي ايكال كوا 2 بي فوا ار سور في. يعني عندنا هاد ليكسبريسيون هادي وعندنا في اون فونكسيون دو زد. دونك ديجا عندي لا غولاسيون اونتر تي اي زد، يعني اوتوماتيكمون نخرج زد من هاديك ليكسبريسيون نعوض تي بلا فالور ديالها اللي هي 24 اور. فوالا اي لا فان دو لا فيديو. ان شاء الله غادي نصيفط لكم دي زيكزارسيس ولا دي اكزامان ناسيونال باش ندير لهم لا كوريكسيون ان شاء الله. الله يوفق.